Kua whakawhiwhia te pokapū kōhungahunga o Ngāti Hine, arā, te Whare o Te Mirumiru i Kawakawa, ki te tohu auaha o te ECCA mō tēnei tau. Nā ngā kaihoahoa whare o te rohe taua pokapū i hanga ki te uku te oneone me ērā atu rauemi o te taiao, me te aha i riro ai i taua whare te tohu, nā tana aro ki te taiao me te ahurea Māori. Kei a Peata Melbourne ngā taimokamoka. He puke, he tuanui pātītī, he purihiko kirimā, aukati wai hoki, he whare kua hanga tahi ki te whenua, he whare pūngao kōmaru. E ai ki ngā whakaaro o i roto i te reo Pākehā, nothing but the best. This isn't high tech stuff. This is an earth building, it uses passive solar gain. Mā ngā hihi a Tamanui e whakamahana papa, e whakakā raiti, Tāpiri, he hautoru o te hiko ka whakapaua ki tēnei whare. Horekau e makariri, horekau tātou e tatari ana mō ngā mihini whakaoera ki te whakamahana i ā tātou pēpi, ka uru mai ki roto i te kuaha i ngā ata tino makariri rawa, nā, tere tonu te mahana. It's about 67% more efficient than an equivalent childcare centre. Nā whai anō kua whiwhi tēnei whare kōhungahunga i tēnei tohu whakahirahira. The other thing for this particular group, it tied in very strongly with the values of the group. That whole sustainability, the importance of the environment was a strong values or a strong belief of the group. And I think that's really important as passing on from generation to generation. Ina uru mai ki roto i te kuaha, e hikoi ana ratou ki roto i ngā ana o Waiomio. Kei te puke nei e hangai ana ki tā tātou whakataukī a Ngāti Hinepukepukerau, ana, kei konei tētahi anō. He wāhi āhuru, he akoranga māoriori mō nā tamariki, ā, kua whai ōna āhuatanga tiaki taiao ki tōna taha mātauranga. E ako ana rātou me pēhea te tiaki i te taiao, e ako ana rātou i te, ngā kaupapa o te whare nei. Nā hoki, tino pai mō rātou. He tohu pea i te hiranga o tēnei whare, ahakoa te māmā o te mahi. Peata Melbourne, Te Karere.